Хуссар Ирыстоны сбӕрӕг сты Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреаттӕ. Номхыгъды нывгӕнджытӕ, журналисттӕ, зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ режиссертӕ. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 14 адӕймаджы. Уый тыххӕй фехъусын кодта Хуссар Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы къамисы сӕргълӕууӕг Джиоты Мурат. Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилейы агъоммӕ къамис бакусдзӕн ӕмӕ равзардзӕн лауреатты ахӕм къабӕзты, куыд литературӕ, аивад, публицистикӕ ӕмӕ ирон филологи. Джиоты Мураты ныхӕстӕм гӕсгӕ, лауреатты нӕмттӕ сбӕрӕг уыдзысты фынддӕсӕм октябрӕй раздӕр. Ацы аз преми райсынмӕ фылдӕр сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой аивады къабазы архайджытӕ. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, ахӕм преми саккаг кӕнынц куыд Цӕгат, афтӕ Хуссар Ирыстоны дӕр. Хуссар Ирыстоны ацы преми 2009 азы бафыста президент. Алы азты преми райстой фысджытӕ Хъазиты Мелитон, Гаглойты Роберт, Бигъуылаты Иринӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Нӕ республикӕйы та йӕ исынц 1964 азӕй фӕстӕмӕ. Фыццӕгты хсӕн уыдысты дунейыл хъуыстгонд лингвист Абайты Васо ӕмӕ курдиатджын фыссӕг Мамсыраты Дӕбе. Уый фӕстӕ Жорж Дюмезиль, Джыккайты Шамиль, Плиты Гриш, Ӕлборты Феликс ӕмӕ ӕндӕртӕ.